Di Apriana Sihite Martua Magaluk nama kebiar Jehovah nama parangi Yaka dalam naik Psalmen 120 ayat 1. Saya cuma mau rasi rasa mati dungi nehono kumatuho tumpal hamulua parangi hong mahata di bata nagi homi ai igo hamulua. Amin. Jalo hamuma pasu-pasu nasian Tuhan de mata amata. Dohot anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot to di porbadia. Say dongani mahamu maralauhon nasa najat. Jala say di pardugoy mahamu. Patupahon nasa nadinggan. Amen.